Estamos de vuelta nuevamente y esta semana en el Standard Showdown nos ganamos 5 sobres y un sobre de Standard Showdown. Así que vamos a ver qué asquerosidades nos salen. Vamos con el primer sobre. Trajo de lava de piedra. Un asco. Un gatito. Enormúnculo. Una shit. Golpe de tormenta. Cállate esos puños. Robísimo. Descarga de flechas en Sagitarios. Destruye la criatura objetivo con la habilidad de volar. La descarga de flechas de Sagitarios hacia un punto de daño a cada criatura con la habilidad de volar que controle tus oponentes. Está bueno eso, ¿eh? Jornalero Rakdos. El jornal de los Rakdos. ¿Qué va a tener en la mano? No sé, pero no importa. Sancoarbusto Silvano. Qué rara la criatura. ¿Qué voy a fumarán estos compadres? Nadie sabe. De habilidad relleno, esas son típicas. Cuidadora de Saruli. Defensor. Hombre. Vuela, el portal entra al campo de batalla girado. Objetivo que controla un oponente. No se interesa. No. Chamán de clamor. Bastante extraño el chamán. Pero vamos, algo que se usa. ¿O no? No. Crea 2 fichas, criatura, artefacto top de color 1 con la habilidad de volar. Luego ganas una vida por cada criatura que controlas. No es tan mala. Torrente turbulento. Cagaron todos. Elige uno ambas. Pon la criatura objetivo en la parte superior de la biblioteca de su propietario o regresa la criatura objetivo a la mano de su propietario. Por 5. Maravilloso, ¿eh? Círculo de veracidad. Qué rara más mala. Siempre que una criatura que controles, un oponente se gire si no es por estar siendo declarada como atacante, puede robar una carta gira de una set de cartas. Y pues chat. Ya vamos a ver. La tierra más allá, la rara. Las infrecuentes y las comunes. Vamos a ir viendo cómo nos sale todo esto. Este sobre venía abierto, ¿eh? A ver qué tenemos acá. Siempre que una criatura que controles entra al campo de batalla bajo tu control, ganas una vida. ¿Sabes? Bastante interesante, ¿eh? Roba 4 cartas, luego descarta 2 cartas. Una mierda. Otra mierda. Pantera del Ocaso. La Pantera del Ocaso con habilidad de troque mortal hasta el final del turno. No es tan mala esta. La criatura objetivo tiene +3/+3 y gana la habilidad de alcance hasta el final del turno. Y ese diablillo se usa así. Leer las ruinas. Leer las ruinas. ¿Quién lee las ruinas? Pésimo. La criatura encantada no puede atacar ni bloquear y no puede activar sus habilidades activadas. Maldición. Relicario. Vándala, árbol ardiente. Oh. Árbol ardiente. ¿Por qué se llama árbol ardiente? Porque están Rakdos. Siempre que la vándala árbol ardiente de ataque puedes descartar una carta. Si lo hace, roba una carta. Una set. Vamos por allá. Evasor de la calle Ojalata. Prisa. El evasor de la calle Ojalata no puede ser bloqueado este turno excepto por criaturas con la habilidad defensor. Ajá. Espíritu prohibitorio. Cuando el espíritu prohibitorio entra al campo de batalla, hasta tu próximo turno las criaturas no pueden atacarte a ti o un planeswalker que controlas a menos que su controlador pague 2 por cada una de esas criaturas. Está bastante interesante esta, no la había visto. Y... oh, una set. Siempre que una criatura no sea ficha entra al campo de batalla bajo tu control si no tiene el mismo nombre que otra criatura que controlas o que una carta de criatura en tu cementerio, roba una carta. Un lagarto rana, vergidísimo. Oye, tengo la uña súper sucia. Estuve arreglando
la camioneta y la grasa es súper difícil sacarla de las manos. Vamos con otro sobremazo, nos quedan 3 aún. Oficial Hazada. Shaya. Sombra sedienta. No se ve que tenga sed esa sombra. Una mierda de sombra. El primer mazo chayas que tenía me salió. O tenía una sombra y era mi mejor carta. Ya que el objetivo gana la habilidad de toque mortal hasta el final del turno, roba una carta. ¡Vamos! Saltar a los críticos. ¿Otra más de esta? ¿En serio? Muro de pensamientos. El muro del pensamiento perdido dentro del campo de batalla. El jugador objetivo pone las 4 primeras cartas de sus bibliotecas en sus cementerios. Espíritu de los chapiteles. La criatura objetivo con controlas con la habilidad de volar tiene más 0 y una shit. Qué manera de salir cartas de mierda, ¿no? Nada bueno hasta el momento. Vamos por el cuarto sobre. Aquí nos rajamos con algo, estoy seguro. Vamos carajo. Vamos mierda. Y partimos malísima. Está bonito el dibujo, sí. Amonestación legal. Realiza que tu objetivo a la mano de su propietario. Golpe brutal. A ver, golpe brutal. Cabezazo en la mandíbula, Cuerno desgarrador enfurecido. Ah, está dejando la cagada esa concha su madre. Mandar al foso. ¿Y por qué se va como descomponiendo? No me quiero ir, señor. Roba 2 cartas. Y esas tipo runas, ¿qué estará diciendo ahí? ¿Tendrán algún mensaje extraño? ¿Será un idioma legible? Deceso grotesco. La criatura objetivo con fuerza de 3 humanas, ¿no? Una set. Otra set más. Vamos con esa cantidad de set. Lucha titánica. Es como un cabú. No sé qué será eso. Caballero humano. Oh, temazo. Hashtag temazo. Otra set. Esfinge de nueva Praf. ¿Qué hay en nueva Praf? No sé. Supone que te cuesta 2 más. Lanzar hechizos que hagan objetivo a la esfinge de nueva Praf. Escudo brillante. Que veis que tener un escudo brillante. La criatura equipada obtiene más 0 más 3 y tiene 2. Girar la criatura. El jugador objetivo pone las 3 primeras cartas de su biblioteca en su cementerio. Equipar por 3. Desfile de la calamidad. Siempre que un criatura que controlas con fuerza 1 o menos ataque, el desfile de la calamidad es un punto de daño al jugador o Planeswalker al que esa criatura está atacando. Trashet más. Destacamento pesado, criatura bestia, vigilancia. Cuando el destacamento pesado entra al campo de batalla, exile cualquier cantidad de otras criaturas que no sean fichas que controle hasta que deje el campo de batalla. Oh, igual está rudo. El destacamento pesado tiene más 2 más 0 por cada carta exiliada con él. Oh, igual está rudo. Cuando el destacamento pesado entra al campo de batalla, exilia cualquier cantidad de otras criaturas que no sean fichas que controlas. Ah, pero son las tuyas, ni un brillo. Y un Torturitus. Vamos con el último sobre normal. El Booster. ¿Y qué es lo que es esto? Enfoca por favor. Orador apasionado. Siempre que otra criatura entra al campo de batalla bajo tu control, ganas una vida. Enormúnculo. Enormúnculo, ahí está la wea. Trajo de piel de grava. Wow. Otro muchacho raro. Enfoque por favor. Tumulario contagioso. Shit. Grifo del Senado. Cocodrilo. Soy la reina de las alcantarillas, dijo la rata. Soy rápida, astuta y conozco todos los túneles. No, yo soy el rey, dijo el zombie. Soy frío, letal y la podredumbre no puede dañarme. Entonces llegó el cocodrilo y los miró a los dos. ¡Ajá! Se los cagó. Rudísimo.
Juicio sumario. El juicio sumario entra, hace 3 puntos de daño a la criatura girada. Así lanzate de hechizo durante 5 puntos a la criatura girada. Wow. Defensor, membrillo. Otra esfinge de Praz. Coloso al portal. Vamos, creo que me faltaba uno por mazo portales. Espíritu de los chapiteles. Una Shed. Y. ¡Charán! Gana el control de X criaturas. Igual está ruda. Oh, mira. Bandera de la ruina foil. Alcance de otro. Una Shed. Vamos con una especial. Y va a estar por allá. Y ahora vamos a la reina de la noche. Que habrá salido aquí. Vamos a ver. Y a esto. No es tan malo. Puede valer algo. Ah, no te creo. 2 de estas mierdas. La tierra es la blanca buena y... ¿Canfoil? ¿Canfoil? No. Oh, qué wea más de mierda. Una mierda de sobres. Eso ha sido todo. Gracias por venir. Nos vamos muy tristes. Adiós a todos. Ah, no, pero veamos primero esto, mira. A ver. 2 de estas mierdas, ¿cómo? ¿Qué mierda es esto, loco? A ver, esto está en español. De verdad que es pura mierda la wea. El dibujo está bonito, sí. Pero pura mierda y 2, po, weón. Vale, mierda. Y ahora sí. Esta semana estuvo peor que la semana pasada. Ya, pudranse a todos, malditos. Adiós.